Manusia kada dodi, yo pa dia taraso.
carito, yo kisah nyato. Anak Bali mo padu sisa donyo. Sabana canggung, hidup di kampung. Mama tak punya, ayah lah tiado. Di Pariaman, bapa yang ada. Sabana rumi, ko awak bansai. Nan laki-laki, adai babali. Buruak di sabui, cuakan di dapur.
lah sangai maju dan banyak kece bukti nan paralu karajo kare marayah cito jikolah sukses baru bacarito. Sampai kagadang-gadangan dia teh langi kawan adolo langi dunia baputa cendoro dan bagati kadang di bawah murah kadang di hati duki cubolah kawan pakai ilmu padi makin tunduk kawan walau barisi.
sombong. Lain cari to punyo dun sana banyak, kadang dehara to amuah basiara. Sana nan kayo piti sabana jagung, nan bansai kadang nggak tahu diuntung. Lah hukum alam kejenggang, di sana banyak di ranah Minang. Nak muah baraja ke alam tak tambang, bayo iyo candonan diurang. Mama den, apa den, dengarkan contonan elok anak jo kamanakan. Uni den, udah den, dengarlah dehara to jangan sampai bapacah balah. Ipa den, mando den, mandake raso jo pare sonan kita pare. Nan awak badun sana, nan kompa bansai jo kayo sana samo diaga, bansai jo kayo sana samo diaga. Memilih jalan sana, jalan mana tiang, jalanan lurus bertujuan. Hati-hati berjalan pakuai iman, jangan salah jalan. Mencari kawan sana, kawan sairi, nan sahati jo pikiran. Zaman kini berkawan banyak menggunting,
sana jalan